Dihita saluhut hurian itu hata dan hinalongan itu hata Yesus Kristus. Alamaduk tuba kesenama prosesi ini padita dokut calon situa atau disidia ke situa. Jong mahita saluhutna. Salam. Selamat hari Minggu ma ulangi kami perhalado KBP Resort Singkawang Pashaton. Selamat hari Minggu ma tamu sude ruas huriatta. Songoni nang tamu nami nama dohoti permingguatta di bagasan sedarion. Tuhatta ma nama sumasu parsaurata. Taparade marohanang pikiratta parsaurat dohot di bata. Martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhan tamarite ede nomor 10 sada ayat sada 1 ayat 7.
marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi perbadian atau mapalangit dohot tanaon. Amin. Songonod di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tu au hamu akan aloja jalan asorat upasonang pehamu. Buat tamu ma augakku tu hamu, kurho kamu ma asyanau, ay nalabok doau jalan aserek meroha, asa rapotan peradianan hasonangat to dimuna, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan dewata manamina di benua gijang, asima roham di hami halak nagalion, di idaho nagugulung tsunami, setalu rohami dewain alani hagalion nami, di bain upangi rohami tuho, sai pargugui jala pamonang mahami maralohum musui, marhite-hite panaonon ni anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Parati kita senedetan nomor itu. Tangho kamu ma patik ne debata sian patik paupaton dohot lapatanna patik paupaton ingot tamu pabadiahon ari minggui dina no mari maulahamu nasa silommu alayang ko ari papituhoni ari peradanan Jehova debatam doi dang jari ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam. Ai di nono mari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahan na di pasu-pasu debata Jehova. Ari paradenai jala di perbadiai. Dia do lapatan ni odo ikon di habira rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon. Dohot mangguruhon. Olat mima sahatna. Atong rap mangilugogo mahita tu debata. Lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata. Sai pargugoi mahami. Mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maretehita sendeta nomor 290 luwe atau lulu tokat.
pasere marohatta tuarupan ni debata tatu poti dosatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halapar dosa na nangonon rotu jolo ni habangsa habadi ommi. Manopoti jala manggukod dosa nami. Masa jut farsahi hami homar hite pikiran dohot hata. Dohot pabenan nami narwai. Dang huwa holongi hami hosien nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa toddi nami dohot nasa goku nami. Nang dongan nami dang dosod diri nami hubaik kami. Ibah ini tamari masammu jaluh muham tuhat matean seliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuang tu asni roham na godangi. Mangido sien nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham. Si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata tarik tuhase saat ni dosa. Alani paglasot taruh bana tertulang Kristus. Jala binani hajahatot taruh ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasana ngata. Jala binahin ni buang na malumi tahilala. Hasang apa ma di debatan na digijang. Amin. Maredehita senedeta nomor 508 ayat 4. Hatan di debata naga biturpu epistel di permingguata sadarion imana tar surat sian pesalmen bidu 110 sada memukasian ayat sada sahat wa 10 tajahama marasori-sorin puji-pujian dihagugoon dohot habasaun ni debata haleluya pujok kumajahoba sian nasaroha di luhutan ni akka partikor dohot dihuriai.
hamuliao do tasangapod do parulaon nai jalahot do jongjong hati goran nai saliling-liling na. Nung ari parbohali akan na magkabiari ibana, diingot do pada nabinahin na rodi sa liling-liling na. Hasitong do do akapabahenan ni tangan na, sitong do sude akapatik nai. Nunga ditongosan ibana halua tubang sona, dipatik do padan binahen nai saliling na nabadia jalan nasokal do goarnai. Kolat ni masahatna, martua do natumanghion hata ni debata, jala no piopsa. Amin. Mari dihita senedeta nomor 25 sada dohot 2. tai songon nah tindakon dong atas hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debat aja hoba iro ama perguguna suatu dosan natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debat aja hoba na sesadai ima na tinugon ni si Maria na gabi-gabian satu di perbadia ada orang suhabuhan iro tuhatta nat maun na bernit di panghuman ni Silatus namate terpajal luibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hutul siamun debat aja hoba amanai pargugona suatu dosani di simai bana pai mangula so tanoon mangu mihalak na mangulu dohot namate au porsea di tot di perbadia jalarong sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akka nabadia dot hasesan di dosa dot hatai namadok mulak mangulu sogot daging nihalak naung mate dot hangoluan na sorasuda amin.
Shalom. Huriani tuhata. Nuaing TBG Majo titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon. Minggu tanggal 30 Januari 2020. Na perjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu Septuagesima. Manang 70 hari adorang so haheheon. Dohot topik minggu gok huaso dohatani Tuhan Yesus. Perkataan Yesus yang penuh kuasa. Napa duahon maka tidakon haporsiaon dohot majalo tohonan situa. Saudo tapatupa maka tidakon haporsiaon dohot majalo tohonan situa di bagasan minggu sadarion. Tapatupa mayan non dung sipul marpelean. Jala dung sipul marminggu diuduti do marulaon nabadia tuaka nama katidakon haporsiaon dohot natorasna rab dohot situa na baru majalo tohonan. Na patuluhon rapot parhalado. Patupaon ni huriat tado rapot parhalado di hari Kamis tanggal 4 Februari 2021 ima mangarang-rangi aka program kerja dohot anggaran huria tahun 2021. Maringanan di Sopogodang masuk pukul 10 pituip manang jam 5 botari. Nah papaton rapot huria. Tapatu pada rapot huria di hari Minggu tanggal 7 Februari 2021 dung harwar Minggu. Ima manaringoti dohot manotopon program kerja dohot anggaran huria tahun 2021. Maringanan di Sopogodang. Undangan tuaka perwakilan WEK dohot kategorial dohot seksi-seksi dipasahat marhite situa WEK masing-masing. Nah palimahon pelean kas sosial huria. Di minggu tasadarion papungu pelea dohita haporluan tukas sosial ni huriata. Tapasahat mai di bagasan holong ni roha. Nah mangihut parmingguot tu tanggal 7 Februari 2021. Parmingguot tu tanggal 7 Februari 2021 di Padomung Weksada 2 tolu dohot ular kota masuk pukul sia tolu puluwip. Mamake buku ende. Ala di Padomu nama parmingguon gabe tapake do Sopogodang. Jala asa totong mahita mengikuti protokoler kesehatan. Namangihut dukungan doa. Dukungan doa tu sude ruas ni huriata asa sai di pada tuhata ma akan asa parsahiton di masa pandemi COVID-10 sion. Namangihut selamat merayakan hari ulang tahun. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat merayakan ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan, turuas na berulang tahun di mingguon, ima siang tanggal 31 Januari saha tu tanggal 6 Februari 2021. Songon nats pembimbing tuaka dongata na berulang tahun dibuat dosian pesalmen 120 sada ayat pitu. Sai jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, sai jagaon nado todim. Guar-guar ni akan berulang tahun, kelahiran manang pernikahan, boy mata bereng, di slide na adong di jolo, manang dititing naong dibagi untuk grup masing-masing. Songoni dohot parhepengon ni huriata, baik pemasukan, pengeluaran, nang rekapitulasi. Mula dong akan nahurang lobi amanginang tarlumobi di aka parhepengon, rede dohami parhalado mengelusi aka suku-suku nama perdemuan tu si. Muliate. Songoni matiting namasa dohot parhepengon di huriata di bagasan na samingguan. Tapasada marohata martangiang mahita. Muliate ma Tuhan debata usobahor rohana mituho di sude akadenggan basa naong pinasahat mi tuhami sahat apala di manogoton diramoti ho hami Tuhan di pasu-pasu ho gabe tarbain hami Tuhan marpungu di bagas jorom na badion marsaor dohoto marhite-hite parminggon nami Tuhan debata jala ma pamujian nami tuho jala lasma roham hinohon ni saluhut Tuhan debata di parminggon nami apala di manogoton na yang tangihonon nami masaotik sian hatam na badiay alani Tuhan mangido hami gomos tuho ukap roha pikiran nami Tuhan asaboy hujalo hami hatami huatu si hami hatami
Jala asa gabe si ulahon hatami mahami ali Tuhan di ngulu nami si ganupari. Tuhan debata songoni manang naposomi na pararaton baritami na pararaton hatami ali Tuhan. Leon bisung hapistaran nasyan ho di naposomi asa di bagasan bisuk nasyan ho naposomi Tuhan lau pararaton hatami. Asa lamar bunga ranali Tuhan hatami dilihat portibion tarlumobi ma Tuhan di hutan nami di Singkawangon. Tuhan di minggu nami di goto-goton lasi tuturohan nami Tuhan nunga tarpilit sian tonga-tonga ni ruasmi opat halak Tuhan nana yang makobasi di tonga-tonga ni huriami di hari sadarion tabal honon nama nasida Tuhan gabe perhalado di tonga-tonga ni huriami alan itong masela si tuturohan nami ali Tuhan jalasian uduk serap ni roha mangido hami gomos tuho Tuhan asale hono mugogo di nasida Tuhan lau mangula sude ula ontohonan nanaeng si jalon nasida asa di bagasalas ni roha nasida Tuhan mangulaho saluhut tohonan naung di pasahat anot tu nasida jalanang hami pesalut akapar halodo ni huriami ale Tuhan pergugoi hami Tuhan dina mangula ulon nami hami Tuhan di tonga-tonga ni huriami Tuhan debata songoni donang di minggu nami di manogoton opat halak sian yanakon ni huriami Tuhan na yang makatidakon haporsyon na tuho Tuhan debata mangido hami gomos tuho asa totong lehonomu kemampuan di nasida le Tuhan asa totong di hati dakon nasida ho di ngulu nasida si ganupari ahape namasa di ngulu na Tuhan unang madao haporsyon nasida sian ho alani Tuhan pergugoya kaya nakon nami na makatidakon haporsyon di bagasan minggu manuguton asa totong ali Tuhan di hati dakon nasida ho di ngulu nasida si ganupari Tuhan debata di minggu nami di manuguton bonon nami donang saluhut program ni huria motu ho terlumobi Tuhan di rencana rapat huria nang rapat perhalado na nang sifat Tuhan nami di minggu na nang ro upasat kami masaluhut na itu ho ali Tuhan asa homa na ikut campur tangan pos dorohan nami tuho Tuhan penagabe si hataan nami ano dirapoti nagabe makorlas ni roha doy di hami jala makoron sangap di guarmu na badie Tuhan debata pasu-pasu hami Tuhan pasu-pasu parmingguan nami di manogoton nangakadongan nami na merayakan ulang tahun pele Tuhan di mingguan baik ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan upasat kami manasida tuho tabaya kasih las niroha di nasida le Tuhan asal lamar bungaran las niroha nasida le Tuhan jala totong pasungguh lo turoha nasida nang turoha nami saluhut asa totong huboto hami madok moleate tuho disude akadenggan basa nong pinasahat mi Tuhami jala asa hupake hami masaluhut denggan basa mi Tuhan lo mamuji pasangap guar muda badie Tuhan debata satu homa daging do tadi nami dang dinamulak pe hami non siantongan ibagas nami hon pasu-pasu hami Tuhan satu tongan ibagas nami ganup jala hubuak kami mali Tuhan dame na sumurung siat tonga-tongan ni bagas hurion tutongan ibagas nami asamar dame sonang hami ali Tuhan di tonga-tongan ibagas nami ganup moliate madi holi Tuhan jalo mahami marhite-hite tangyang nami nahu pasat tami tuho holan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Maradehita senedeta nomor 26 ayat sada. Tuhan, mari tengah
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di hamu akamanami dohot inanami hatani Tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion Minggu Septuagesima 70 hari adorakso haheheon ima na di enet sian Evangelium Lukas bidu opat mamuka sian ayat 30 sada rodi ayat 37 hujaha marihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabi songonoma hatani Tuhata. Jadi tuat ma ibana tuhuta Kapernaum na di Galilea. Diajari mana sida jupa ari sabat. Gabelongang dorohana sida ubigi podana ay marsahala do jamita nai. Jala adong ma di parguruani sadahalak partod di nahodar. Marsuarana gugu ma di anggukon. Oh Yesus nasian Nasaret. Marhua ho tuhami, narodo ho hape mangago hami, hutadda doho, nabadia ni debatado ho. Alai disonggahi Yesus do ibana di dokma sipo, ruar mahosian ibana. Jala tutonga-tongai mah di sapaton todina hodari ibana, laho ruar, dang mahua ibana. Dibahen. Jadi longang ma rohana sida saluhutna gabe masih padoham manasida nabohado on mardongan huaso dohot gugu dipaksa akatod dinahudar gabe ruar do jala sarma baritana tunasa inganan hu maliang ima hatani Tuhata di hamua kamang dohot tabuinang laus di pahobar turpuktai manang di bait do topik ni mingguta sadarion guk huaso do hatani debata perkataan Yesus yang penuh kuasa guk huaso do hatani debata niana kamang do tabuinang macai gudang do nabui taputihi nagabe jami tadihita sian turpukon alai hobbar tu topik ni mingguta naung hudok tokinon hujaha homuse mulak tuhita fokus maju hita mamereng turpukon turpuk jamitaon ima tu topik nakining tu padohan huaso ni hatani debata manang huaso ni hatani Tuhan Yesus perkataan Yesus yang penuh kuasa. Hamu akamang dohot tamu inanami sudi hita napungudi soon namarlas niroha di mingguta sadarion molo mulak muse. Jadi saya kembali mengulang membaca ayat 36 bagian B macai takas didok disi mardongan huaso dohot gugu dipaksa akatodi nahudar gabe ruardo. Jadi marhite mardongan huaso doho gugu dipaksa akato di nahodar gabe ruardo sebab dengan penuh wibawa dan kuasa ia memberi perintah kepada roh-roh jahat dan mereka pun keluar. Jadi molo totu di Alkitab manang di Bibel elektronik tai molo tabereng rupanya pemakaian kata di si di Alkitab molo padohan guk huaso gabe wibawa di baen baru di ayat 30 sada ngadong tong hataihian marsahala. Jadi di Bibel tai marsahala. Jadi hata marsahala di dok alai molo di Alkitab penuh kuasa. Jadi asa tapadumu rupani nakitu topik ni minggui dohot akahata na di surat di Bibel tai nang di Alkitapi menguatkan
do manang napiga alai pinomat dua nuaing hukuti peristiwa di Bibel tai patudu hotu hita pabuan naguk huaso berwibawa marsahala hatani Tuhan Yesus na parjolo di akajamita na salpu ngata bigi dohot alugo di tawipe di paso Yesus hola di do Yesus sipo diamlah so tawi tenang yang tadinya sudah bergelombang-gelombang anginnya sudah ribut makanya dibuat judul mati mangobu sapi dang mati na paduahon molo tabereng di Bibel tai muse uju di pamalum Yesus dua halak partod dinahudar yang kerasukan roh jahat di Gadara jala di pabali to dinahudari tuak kapinahan tuak kababi natongon pungu jonok disi jadi didok disi legion roh jahat yang hinggap kepada kedua orang itu legion artinya banyak sekali, ratusan bahkan ribuan. Jadi bayako kita majonuai molosonggop tu sada jol matoddi, toddi nahodar, ai harus ada pe ngadi gosa-gosa. Ya do diberet kamu na kesurupan, tang binoto didokor roin na toddi niopuna, roin na sahala manang su mangot niopuna. Sada dope bama molo rosap pulu era roru panidang masih pabuan songgok matu wahopuna songgok matu anakna dang masih pabuan ako pungnai on ribuan legion alai nangipe holam mamereng Yesus pe akato dinahudari ngamabiar marhua horotu songga besusah hami inna atong molosongoni daripada susah kami palau mahami tu sama baik kami ipalau Yesus ma tu babi na punguna di sinoni baik turmarija hirjat ma babi i masuk matuaka lauti di gudang dua kapar jamita mempeleset toni yalah masuk to dinahudar tu babi tu pinahan HP hita sialangak kabidua apa atu datong dang bui masuk to dina hudar tu halakonin na ai harupina HP yalangin na kan sapi adong rupani nama pelesetos songoni akamang dohot tamuina nami turpuk jamitaon dada nanaing manugiho kita mangalusi suku-sukun buasa marsahala buasa margugu hatani Yesus manang sia dia do gugunai bukan mau menjawab itu sekarang alain naing menegaskan gok huaso do hatani debata perkataan Yesus itu penuh dengan wibawa penuh dengan kuasa marsahala jadi molonunga didok di hatabata marsahala do pang buhinai bah marsahala do hatana marsahala do pudana molo nunga didok songoni molo di hata batak molo dibere kamu kamus batak sahalaya no diterjemahkan jadi sakti gabejol mana marsahala boru na marsahala anak na marsahala ama na marsahala ina na marsahala parumain na marsahala hela na marsahala asa tung takas sahalai di bay magwar rasi sahala hapetong dang marsahala sata bitu akan margwar si sahala molo ido nanaing alusatta sediai bahasa bui gampang jawabannya dia Tuhan kok hama kadongan sahapor siaun gok huaso do hatani debata dada holan sekedar asalonga kita di patupan Yesus di sana diamlah nina itorlonga kita songa nakajol manatoruk diso
bui puang dipaso, bui puang dipicang, bui puang disonggahi, akato dinahudar. Inna kan? Bukan supaya kita takjub, heran, longang, bukan. Alai nanaing mangodol hotu hita, pabua na marhuaso, gok huaso berwibawa marsahala do hatani debata. Lapatan na disi, molo na marsahala, na marhuaso berwibawa do hatani debata, asa mata pangasahon. Jadi sebenarnya sangat sederhana. Molo ido na marsahala, mata pangasahon. Molo ido na tapangasahon, tahamonakoma para luata di portibion. Marsahala ma atong hatatta. Molo makatai hita, gabi iturhohop palak. Tabigi inna. Makatai bana. Unang sebalik na, nga makatai hita, lo may padok isi. Ang binaboto-boto wala kata dui. Inna, alai, molo nga jong ibanat tong buti, tabigi ba? Marsahala wakatanay, berwibawa. Ay dibigihodo nakikatanay, hubigido labok, diba? Hona tu pusu-pusu. Marsahala podana, marsahala hatana. Padohana. Puasa dang margugu hatata. Puasa jujut seolah-olah kata-kata itu gak punya apa-apa, gak ada gregetnya gitu. Gak ada kuasanya. Dipodai gelengna. Tang ditangihon. Alana di bagasar rohani geleng nai Allah. Ho pesongoni do nasu yelusi do. Dagulang do penuaing nasongoni. Marminggu ho. Inna to inatai. Ijujui geleng na marminggu. Ibana pe solau marminggu. Bedia margugu hatani. Dangara lawat tong geleng nai do tinatai. Basarang law hamunna. Apain? Alai molo dibereng do lao, ngalau be bapa. Beta, sotung muru kan non, sotung disonggak kita non, dalam arti na positif. Sebalik na songoni. Jadi olo do dang margugu, dang marnosan hatatai paddo hatai, aladang mian hita, di hatai jaladang mian di hatani debata. Yesoi pikiran na atong dipangasahon, guguna atong dipangasahon. Idua sanang di bibeltai sa didok, unang pangasahon gugum, unang pangasahon pikiram, pangasahon ma tuhata. Jadi setiap kita, siapapun kita yang hadir di sini sekarang, mari kita mengandalkan kuasa perkataan Yesus. Jadi manangise pehita selalu marhite-hite huaso ni gugu ni hata ni debata mangula-ulauta di kantor, di ladang, di parsikolaan, manang di dia pehita. Hamu akamang dohot tamuinang juk do memang sadar manang nasu sadar hita tuhatai say songon ban serap tabain. Gudang do colma anggo amanamat do dang rikot Tuhani. Haido ben nagabe adong halak Kristen di dok kapal selam. Lilingam menyelam. Di momen-momen tertentu baru muncul seolah-olah mengisi bahan bakar. Adong do sahatu tikion sisongoni. Alani dung mepet, dung mentok, duk suadong besolusi, baru teriak may bana, urupi hami Tuhan, tolong mahami. Isi pata, olo nama dang diboto madok Tuhan, gabi Tuhan na may dok, urupi hami Tuhan, martangi yang ibana daktu Tuhan, alay Tuhan,
gabe tutuan na may bana martangiang. Dang margugu hatani amatay, dang margugu hatani inatay, dang margugu hatatta. Tuhamu aka inanami amanami nanaing majalo tohonan hasitwaw. Songon naung huajarhon totu pangajarion nahu pasahati siya bibeli dui doho siya naka pangajario di huriat tadui pinasahan. Memang molo taparrohaho diagedai anon jahau kudo akadia do ulaw ni situa. Dah dong ulaw ni situa sebenarnya di gereja. Di dia do ulaw ni situa di luar. Parrohau kamu no kuja. Di luar do mamata-matai. Tapi kenapa kemudian sintua itu melayani di gereja alana dak sanggup bepadita dalam arti dak terhandle besude. Alani na beruon berkamu tugas ni situa dimulai meniup tasnya kapadita ni halak Jermani meniup payungna ido. Alai lam berkembang magreja ise matu pagaran ise tuson lam berdaya ma akasitua. Paruhau kamu dia gedai. Nah, nanaing dohonot tamardomu tu jami taon bohado kamang dohot tamuinang asa marsahala hatamu. Asa berwibawa hatamu. Jadi mulai mersugut molo makatai Roma hamurupan itu punguan. Harus itu ata. Tapahom. Itu rilopi tanganna dang sod dibaen. E molo pola rositua ro ruas inna buti masalah dia. Alai biasa na itor dilopi de boto hamudo tanganna di dia itoro. Hampir aku bodoh bahasa saya ditoru tanganna buti. Harus itu taina itori lopi buti tanganna. Imulai mersugut ilalau muna mai. Harus itu ta. Tapahohom. Baru mulai matokau makatai. Didok hatan itu hatta. Do dunwai. Itorhohom na may jol menom mabigi. Ina sa lilingon didok padita, didok tulang. Anggo mulai mersu didok hatan itu hatta. Yakin mahamu menak namai sudi. Alai sotung rohamu mersugut ngaruh situ beta lau. Sotung ninna. Ikong gabe hohom nasida jala ikut dibereng sahalai. Bohado asamar sahala nakiningan bamulai mersugut dang buwe be hola 2 ayat atong botommu. Ya selalu naman no makatai didok hatan itu hatta di Lukas 4 ayat 10 tulu. Yes, masuk. Didok hatan ni debata di Matius 4 ayat sia. Alai jolo takas atong idok. Sutuk salah mamilit. Sutuk salah madok. Hapedang itar surah isi kan? Lapatan na ngamulai be kosa kata di hatani debata aka ayat-ayati nga ikon dakola di buku beto nga ipapidda betu son. Dakola di son ipapidda musetu son. Ay opui Dr. Justin Sihobing madok jamita na mangulu ima ngulu na di jamitahon. Jadi ngulu na ido jamita. Jala na di jamitahon na ima ngulu na. Jadi khotbah itu adalah pengalaman hidup. Molo di luar ni anon gabe madabu duhita holat tu teori. Jadi ikom mendarak dohata di debata. Unang di awang-awang dakya lending. Terus digijang, iko lending doi bana, iko sangat doi bana. Jadi itu hamu akadongan nami, iko nido parjolo, gohi hamuma dirimu. Asa margugo hita makubasi
ulau ni Tuhani mulai mersugut ngarobe nak situa. Ohomat to talopit tangatain. Yalani hohomna gabi modohodok sudi. Saya diuduk ko buti. Sehirana dia tusi, hape na ngantuk berak do. Dang beratura be uduk-uduk ne. Anggo halak na mga tusi sa ina do buti. Naik turunnya sa irama. Ipen no parwaw no muna do. Molonunga songoni ipasomon tornina muma. Ayaw pe songoni do bay. Ngarobe amak situai. Alana memang dak cukup hita 1 tahun 2 tahun marsi ajar dak cukup. Terus do hita marsi ajar ai saya adong do nahurang. Jadi unang rupa ni alangaga nu minggu tajang habibelot tatiok agedai ngaluar kepala ina toho matutu luar kepala. Dah ngaruk tinggal di kepala. Di luar kepala sudi. Sahak meijulu. Oloma adong gempa lokal. Au pesongoni du na beruon adong gempa lokal. Naing merdebu sudi. Aidu binna idok magu pusuk. Aida ngadong dope bonang nei satiki i. Aged dana perjuli da ngadong dope songonon. Pusuk doi bahen. Ima sigaret ni aka amai kat di bahen mai. Ilau marageda situon horwa paguguhu ma dibuka. Sak idna medebu ma. Medebu ma tutoru. Idu binna idok. Daksa dari mana? Magu pusuk idna kan. Aturan na adu ibuka gabi dibuka ce. Mungkin di paradihat doa lai songoni marupa ni alana langgatan non dang do sodo langgatan nasing berbeda do dang napa biar honau daun manangisi panon nagabe calo situa muse ya memang harus begitu mulak tuhwa sonihatan ni debatai idu inam idu ama dang boy. Artina narak marsiajar do au pedak sikop do pe narak marsiajar do hita sudi mangasahon hatani debata asa marsahala margugu hatata anggodang basongonima upikir dakolat Tuhan munaopat tu sudi do hita hatai dan juga kepada anak kami berempat di sini ya jadi nanti pertanyaan itu kemarin saya sudah jelaskan. Apakah engkau mengakui firman Tuhan yang engkau pelajari selama ini? Itulah satu-satunya jalan kehidupan. Lalu kau menjawab, ya saya mengaku. Di parhatutu rohaku do. Jadi kalau kita tidak meyakini firman Tuhan dan tidak mengandalkan firman Tuhan, bagaimana kita disebut dewasa? Kedewasaan kita bukan di usia, bukan di umur, bukan tinggi rendahnya fisik kita, bukan. Tapi ketika kita mengandalkan Tuhan dan selalu berkata dengan firman Tuhan, nah disitulah kita disebut orang dewasa. Ngapiga di botohamu? Yohanna, kau udah berapa ayat Alkitab yang kau hafal? Iya. Antara lain Yohanes 3:16 itu sering liturgi. Apa itu? Itulah antara lain. Si putra juga demikian. Ya, walaupun kau sudah kerja, ya selalulah mengandalkan Tuhan. Si Malvin, si Dina, gak usah malu. Jadi misalnya nanti kau ketemu dengan temanmu, firman Tuhan berkata, udah datang sintua. Kalau digitu gak apa-apa. Mana tahu jadi benaran nanti calon sintua jadinya kan?
Kalau bisa calon pendeta lah. Ada amin? Itu yang mau dikatakan di sini, bahwa untuk siapapun kita, mau ruas, mau sintua, mau yang sudah belajar sidi, selalulah mengandalkan kuasa firman Tuhan. Asa di botohamu, ai puasa bui lau todina hudari di baik Yesus, ai hatana do di pasahan. Jelas sutung salah hita. Sibolis anggo soal kenal do, itadda sibolis do debata. Kan itu nak didok disi, hutadda do ho. Jadi anggo soal mengenal do, sibolis pe itadda do debata. Di sadamu satu lui, jangankan debata ditadda. Hatani debata pe dikuasai. Hai didok debata do, dan jadi panganon namin na isya madok. Di pat orang sibolisi. Lalu soal ayat-ayat. Jadi ini bukan masalah hafal menghafal, bukan. Makanya hudok nak kiningan soal menghidupi. Diboto sibolisi do kelemata. Diboto do hahurangata. Di dia mahahurangata. Bato tu mardo mutusi di parbinotoat di hatani debata doho di panadayon na dituhani. Itu kelemahan. Jadi iblis tahu di mana kelemahan kita. Asing nih anon molo tajaha di Matius 4 ayat 10 sada ketika Yesus dicobai, paling tidak saya catat di sini ada 3 yang menjadi titik lemah. Yesus sendiri pun dicobai, bayangkan. Yang pertama pencobaan itu dikatakan, jika engkau anak Allah, perintahkanlah supaya batu-batu ini menjadi roti. Ada maksud nih. Maksudnya manusia ini persoalannya selalu di dalam perut. Dibutuha, disiubeon. Jadi olo nomor bada halak persoal halak ala ni siubeon. Jadi tahu iblis itu kelemahannya di situ. Makanya alus ni Yesus anodisi dakola siar roti hanguluan ni jolma. Sian hatani debatado. Jadi moloroan no nakamata inata madoktu akasitua leleng marupani mulas sang gereja. Ma gereja maho mangam maho siani manang na manga ko siani ina. Sutu keluar hata songoni. Manga ko siani sutu ngabenna. Mangan. Aledak ko lang mga roti. Kanolo do songoni, buwan mabatal mo. Nakpala mulak ko ina. Basa hato pa mulak ano sang itutu pitu. Una nga to. Lalu itu pitu persoalat alai asal mana betul-betul atong mangula ulau ni Tuhan. Jadi ido na parjulu na paduahon baru didoksono, jika engkau anak Allah jatuhkanlah dirimu ke bawah. Jadi adong dojol mon overconfident, terlalu percaya diri. Toe ma urupan ni Tuhan ido nonna itibung. Ipe dang boy bere kamu didok disi dikit sarihonon ni Tuhan ido hita hape dang mula-ulau martang yangi holan nama jahai bibelun ibana dang mula-ulau bukan seperti itu. Dang boy holan na martang yang dang boy holan na lopit tangan. Dung dilopit tangan na iko dibuka do musia tangan na. Mangulas ulaw na. Tangyakon ulaw mo, ulahot tangyang. Napatuluhon, diberek sibulisido, didosono dibawalah Yesus itu ke bukit, lalu ditunjukkan kepadanya semua kerajaan dunia. Semua itu akan kuserahkan kepadamu, asal mau sujud kepadaku. Wah. Molo oloho marsobatu au huleho petuho sudi. Nah, iblis tahu kelemahan manusia yaitu serakah, mokus. Sehingga tidak sedikit yang mau menyangkal Tuhannya demi harta dunia. Tidak sedikit yang mau menyembah iblis demi kerajaan dunia.
Jadi ikon waspada du hita jangan lengah. Ai mau tahu du sibulisi lahu manggomak membuat hita, mengagu hita asa todina hudar masuk tu nguluta dada todi porbadia. Sudedo hita ikon sai mangasahon tuhatai mangasahon hatani tuhata. Jadi molo diboto sibolis kelemahata anggu hita dakta boto kelemahan ni sibolis. Aidu bina juk do hita gebe talu di bas sibolisi. Yang go musui ido edetai jorbu do tahini. Katahina roa do terus ditahi. Atong molo naing malua hita, molo naing marsahala hatata, marsahala pudata, marsahala aka pikirata pangasahon guguni hatani debata. Sudedo hita, siapapun kita, mari kita andalkan kuasa firman Tuhan. Disude ngoluta. Asabui tahamunakon para luata di Portibion. Selamat tu akadongan na rade marhubas di tonga-tongani huriata. Selamat juga buat anak-anak kami yang akan menyaksikan imannya hari ini di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhutna. Amin. Mauliate puji-pujian madiho Tuhan di hatam naukubigi hami. Paurato mai di roha pikiran nami. Asa di parbuiho katami aka parbue na denggan parbue na tonggi. Pasu-pasu Tuhan parminggu nami sadarion. Terlubi dia kadongan nami nanaing majalo tokonan hasituau. Radina sida marhubas di tonga-tongani huriam. Dongan nami laho mangula ulau mi na pinasaha mo Tuhami. Atong pasu-pasu manasida, pasu-pasu ng keluarga. Lausongoni akayan akon nami na makatidakon haporsyaw na sadaryon. Ang giat ma lamtutang na haporsyaw na. Sa margugo na sida Tuhan, dinguluna tulus akan na pinarsita ni rohana. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam, siya na met rodi na magudang. Tupahi akaulaw nami akan nahuula hami di hutanang di balian pe. Atau ngasima roham di hami marhiti anakmu Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku deta nomor 20 walu ayat sada dohot udutna laos tapapunguma peliata dohot pilihan manupahi sosial ni huriata. Simulum itu
Nuaing sahab mahita tu ulaon na makatidakon haporsyaon yana kota. Marede mahita sian bukuede nomor 150 ayat sada. Ditiki marede hita anon sa ayat jongjong ma yanakon nami nanaing makatidakon haporsyaon na diinganana lausongonima doho natorasna. Marede hita. Marhite-hite guarni debata ama anak dohotod di porbadia. Amen. Hamu nat darasira sanuaing jala sanga diboto nasida hatani debata doho dalan tu hanguluan. Alai tamado ingoto muna sadarion akapabahena muna tu akayana komunaon. Aidang dilehod debata akadadanakot tu hamu asa adong dongab-dongab muna mangula ulaun sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubahen na dilehon. Ditangya ko kamudo ganupari yana komunaon na sailaon asa unang mago na sida molo dihilala hamun waeng kurang ni pabahenam muna taringot tua kayana komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita. Alia manami amani nasa na targuar ama di Banua Gijang doho di Tanoon. Sai tangihom ma tangiang namion jakom ma akadadanakon gabe ianakom. Asi maroham lehom matod di porbadiai tu rohana sida. Asa gabe sisiam munasida rodi saliling ni lilingna. Molotung na hurang pabahenan namin asay laut tu nasida. Say asi maroham sesamay say unang ma tergasip nasida jala unang loas mago manang isi nasida binahin ni pangalaho nami asi maroham sahat tutangam mu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Hamu aka danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaeng dijulo ni debata na mamereng torus tu bagasar rohamuna. Doho dijulo ni huriaon. Nunga diboto hamu lomo dohot sugo ni rohani debata. Dang tarbahek kamu be marsidalian sugut diari paruhumani. Molo ingot rohamuna di aka ari ni ngulumuna nauksalpui tamama dok mauliate hamutu debata ala ni sude asini rohana. Jala molo diingot tamu akapabahena muna na soture ima neang dohot langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tamama marsabi hamusa darion marningoti. Buah kamu maluhut nai tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na use humoko perdusa na manopoti dosana. Alai paubahamuma rohamuna huhut pukahamuma paranginai baru
ola ni sadarion. Asa dalam namuna dalam naguguti na marhapit hapatean tu hanguluan si saliling ni liling na. Atong alusi hamuma na husukutonot tu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungudison. Di parhatutu rohamdo hata ni debata na ginuruhom muna sailaon holan ido dalan tu hanguluani olodoho sian nasaroham tumudalhon saluhu dosa jala olodoho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusudani bohalmu olodoho makanguluhon haporsiaw nasitongi na hinatidakon ni Huria Kristen Protestan songon natarsurat di padan narubi doho di padan naibaru atong marpada dohamun waing doho debatana badiai di jolo ni Huriaon tung unang osehamu say burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot haporsiaw muna martangi yang mahita alia manami jala debata nami suruh mato di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus kuleho kami marohanami bahen inganamu ola nion rodi saliling ni liling na suraton jala sahapi ma tusi sude naung hului hami sai paujung ma ulaun na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamaguan sugut manang ise sian hamion tugu jala iring-iring mahami ganupari asasahat tami tuhanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu majolo haporsiaw muna rak mahamu madok Silakan duduk, Roma 7:22 halak. Salmen 110
Jongjong ma, naung makatid dakon hapor siaon, silahkan berdiri. Hamu akan napinar hamaul ni debata, nunga gabedongan sahuria, jaladongan sapanganak kamu mengaton parpadanan nabadiai. Na argasi tutudo kamu ditobus, unang ului hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado kamu maralohon pangagui, asal matoktong rohamu na tuibana, jala tugihonon na dohamu masuk tu harajaon banuagi jangi. Amin. Hamu alia kadongan na sahuriaon di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidoon na sida ma pasu-pasu siya tuhatai asa margugo na sida mangulahon tohonan na sida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaw ni situa songon natarsurat di agenda HKBP. Na parjolo pangulan ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange ni manangise ikon picangon nasida dui manang pabuaw nasida tu guru dohot tu padita asa di pature.
Napaduahon madas-das dongatta tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen nasoro. Napatuluhon madas-das anak boru sikolah asa odop ro. Napaupaton manikir akan amar sahid jala paturehon narikot tunasida dohot nasa na tarpatupasa. Alai narumikot pasingoton hatani debatatu nasida dohot tumangyakosa. Napalimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugus. Napaunopon mangapuli akasipilibigu akaparugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon akaguguan dohot ulaun narikot tu harajaon ni debata. Asing ni natar surat di agedai songon natar surat di aturan peraturan HKBP akau madidok ulaun ni situa patupahon padidion nahinipu baptisan darurat. Bagian B patupahon statistik ni ruas di lungguk manang wek nabe mabay naka statistik di wek nabe na pawatuluhon madohoti sermon dohot rapot situa na paupaton pasahaton pasu-pasu sopola mga pehot tangan memberkati tanpa penumpangan tangan. Ope hamu na hinaholongan na ing takas botoon nami burju ni rohamuna mangaraduti ulaun hasituauni dibaheni alusi hamuma na husukutonot tu hamu na parjolo naolo do hamu mamarangehon parangenatama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma naolo do hamu majalo ulaun hasituaon songon na hupajojorodeng tu hamu na patuluhon naolo do hamu mangaraduti sude sian nasaroha dohot sian nasagugumuna hobar tu hata ni debata molo naung sadar rohamuna mangului jala marpadaton sudenai di jolo ni debata doho di jolo ni dongata nasahurion dok kamuma. Atau masih jalangan mahita pabuah ni pada munai jala pabuah naolo dohamu mangula ulau di debata rap dohotam. Ale Irfan Sanjaya si Gabuke upasaha matuho tohonan situa di HKBP Sintawamon margite-gite buarni debata ama dohot buarnya anak Tuhan Yesus Kristus dohot todi korbadia. Amin. Saya diperohai Tuhan debata
Atong masih jalangan mahita pabua hot ni pada munai jala pabua na olo do kamu mangula ulau ni redaka rab do hotami ale Esther Johanna Fanny Christina Hutapea upasaha matuho tohona situa di Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP Singkawangon marhite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan de bata ama ni Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite ton di Porbadia maka bukjubon sulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangat debata di tonga-tonga ni kulianay. Amin. Atau masih jalanan mahita pabua hok ni pada muna jala pabua na olo do hamu mangula ulau ni debata rap do hotami ale lisken marpau upasaha matuho tohonan situa di HKBP Singkawangon marhite-hite buang ni debata ama dohot buang ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di Porbadia maka berdurun silau muna na pinasahat na Tuhanmu sadarion asa pasangat buat ni debata di tonga-tonga ni Hudianay. Amin. Atau masih jalanan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua na olo do hamu mangula ulau ni debata rap do hotami ale surti Helen Simanukali upasaha matuho tohonan situa di HKBP Singkawangon marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di Porbadia. Amin. Saya diparohai Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite to di Porbadia maka bukjuhon sulomuna na pinasahat Tuhanmu sadarion asa marsangat debata di tonga-tonga ni kulianay. Amin. Atong adu po kamuma turuas akadongan parhalado hamu akadongan ruas ni Huria HKBP Singkawangon jako kamuma nasida di Bagasadame sude mahitaon manggugo tu mangyakon nasida asa majadi ulau nasida huhut makorhon hasangapon ni tuhatta martangyang mahita
Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho, ala ni asini roham dia kadongan namion. Saita baima tunasida akasilehon-lehon nito di Purbadia, asalam marroha jala margugu nasida, mangaraduti tohonan nasahat tunasida sadarion. Asi maroham doho di sudi ruas ni huriamon, asalam hot hapor siaun nasida be, jalalam ture parange nasida mangihu toko, sungguli marohanami, asa masih haholongan, unang adopsi picangod dihami. Asalam rarat harajaumu jalamar mulia guarmu nabadiai. Amin. Mulak mahamu tu inganam munahya. Marede mahita sian buku ede nomor 140 sia ayat tolu rim mahita jongjong. Tatangyakon mapiliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uab na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
hamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurhon madame natu todim. Amin. Jadi songon gatini nama si jalanga kita dohot aka yana kota naung malua dohot aka situata nama jalo tohonan jongjong ma dijulu ma parguru malua naung malua baru disomma situa jongjong ma hamutuson. Jadi ba hola buti pe hita deh rak mabai buti hita non ngahoras be jolo jongjong mana sida cepat. Gatina nama si jalanga kita. Ya, di situ aja di bawah yang sudah sidi di soma situa di gijang. Iya. Sika ni tangan masih jalangan jala songon hata horas tu nasida rak mabai buti mahita te. Jadi hamu pe songono matok buti. Tarok mahoras tolu hali. Horas bari hita selalu na. Moliate.